Ам болза кирелиңер даан, эмнээриниң дугайында чугаалажыылыңар че, ол чокта ааштының. Ам көрүңер даан, мында болза мен кавычкага каап каан мен. Эмнээр бе деп ындыг айтырыг тургустунуп кээн чүве болза. Ам даашпырын каар ынчалдыр база бичии ынчалдыр ниитизи сайгарар болзувусса, бир талазындан ол дээрге шак ындыг шыңган сиирлерниң аарышкызы, холун эртер ыңай аарышкывыс дээрге, дем мында дүүн чугаалашкан-даа бис-ле. Шыңган сиирлерниң аарышкызы болуп турар. Ол дээрге байдал дийин, ана байдал ам бир талазындан. Ам бир эвес хан улуг шуут нервини базып турар, бутту билинместедип турар, бутту удудуп турар, бутче шуут ток арттырып турар. Болгаш кандыг опухоль, ыжык-ажык дээн кылдыг, ындыг ревматоидный артрит дээн кылдыг, ындыг аарыглар дээр болза, ону болза хан аарыг деп санап алыңар че. Ол аарыг үезинде шынап-ла ындыг бир-ле ындыг эм-амнар ижер, ол аарыгны чидирер ындыг херек апаар боор ийин-ле. Тускай эмнер ишпишаан, ийе. Ам байдал аарышкыны ол чүвени ынчаарга көрүңер даан. Эмнээр бе деп ындыг айтырыг тургустунуп кээр. Ол аарыг эвес болза, аарыг эвес чүвени эмнээр херек боор бе деп. Ана ындыг айтырыг ийин чогум. Ам ниитизи-биле алыр болза, хан эмнээр деп чугаалап алыңар че дөмей-ле. Ынчалза-даа ол дээрге ана ол байдалды ап кааптары деп турар ийин. Чижээлээрге, аш дээрге аарыг бе азы аарыг эвес бе деп айтырыг ийин чогум. Кижи аштаарга дөмей-ле аарышкылыг ындыг багай мээшкиннер тыптып кээр-ле болгай. Ол дээрге чогум аарыг эвес-ле болгай. Ана черле кижиниң ындыг байдалы аан, үр чемненмейн баар болза, аштай бээр дээн болгай. Шак-ла ынчалдыр ол шыңган сиирлерниң аарышкызы колдуунда ана байдал болуп турар. Ынчангаштың ону тургузуп турар чүүлдерни ап каар херек аан. Ол оон эмнээриниң бетинде хан бо мындыг бо видеодан көрүп дээлиңер шуңма. Мазь «Финалгон» глубоко проникает и помогает быстро справиться с болью в спине, суставах и мышцах. «Финалгон». Не дайте боли испортить ваши планы. Теперь в новой упаковке. Ол көрүңер даан, ындыг оорга аарый бээрге, бо рекламада болза «Финалгон» деп масьты чааптар силер деп турар шээй-ле. Чааптарыңарга ана экирээр, эмнептер деп турар. Ынчалза-даа ол чүве ындыг эвес ийин-ле. Чүге дизе хан бо реклама хан ындыг ниити-биле хан шын эвес болуп турар ийин. Чүге дизе оорга аарыглары аңгы-аңгы боор. Аңгы-аңгы боорда, чылдагааннары база ынчап бээр аңгы болуп турар шээй. Ынчангаштың аңгы эмнээшкин херек боор. «Финалгон» дээрге анаа ындыг чылдыр изидер мазь ийин-ле. Ам дем чугаалаштывыс чоп, шыңган сиирлер бир эвес кадып тырыжып каан болза, хан чылыгга олче сулараар боор аан шыңганнар, сиирлер. Ынчангаштың кезек када изидип азыдарга, шыңганнар суларай бергенден, бир эвес ол шыңган аарышкызы болза, бир эвес ыжык-ажык ындыг оранчуг чүвелер эвес болза, чүстер аарыы, ыжыктар эвес болза, улуг грыжа ындыг чүве эвес болза, хан эки апаар ийин, ынчалза-даа ол дээрге ындыг эмнээшкин, ёзулуг ындыг эмнээшкин болбас болуп турар. Ол ындыг, ынчангаштың, ийе, улаштыр көрээңер даан. Канчаар ап каарыл аарышкыны деп ындыг айтырыг тургустунуп кээр эвес-тир бе? Аарышкыны ап каарда, үндезин чылдагааннар турар ийин. Оон ийиги чергениң, үшкү чергениң, дөрткү чергениң чылдагааны турар аан. Ол аарышкыны тургузуп турар болгаш, ол аарышкыны ап каар ындыг, чок, аарышкыны ап каар чылдагааннар ийин ол. Ийе. Кол болгаш үндезин, чок, үндезин болгаш ийиги, үшкү, дөрткү чергениң. Ам чүл дээрге, көрүңер даан. Силер ооргазы аарып турар кижи бүрүзү утказын билип алган соонда, үндезин чылдагааннарны эгезинде шинчилеп көөр херек. Үндезин чылдагааннарны тургузар ужурлуг аан. Ол аарышкыларны ап каар. Бир эвес ийиги, үшкү, үндезин чылдагааннарны ап кааптарга-ла, колдуунда ийиги, үшкү, дөрткү чергениң эмнээр аргалары херек чок апаар боор. Ам бир эвес ийиги, үшкү, дөрткү чергениң чылдагааннарынга ынаныр болзуңарза, оон үндезин чылдагааннар тургуспас болзуңарза, аарышкыны ап каар үндезин чылдагааннар тургуспас болзуңарза, төнчү чок ынчап туруп берип болур боор силер. Хан чамдык таварылгаларда ол чүгээр анаа бичии шылаашкындан тыптып кээн аарышкылар болза, ийиги, үшкү, дөрткү чергениң чылдагааннары хан ап кааптып болур аан. Ол ындыг аарышкыларны, ам чогум чүл дээрге, үндезин чылдагааннарны баштай сайгарып каалыңар че. Үндезин чылдагааннар, оорга аарышкызының чылдагааннары дээрге сагыш, уйгу-дыш, ажыл болуп турар ийин-ле, шыңганнарның ажылы. Эң-не кол аарышкыны тургузуп турар черлер бо болуп турар ийин. Чүге ындыг дээрге, көрүңер даан. Үндезин ап каар чылдагааннар. Чүге сагыш дээр безин эң-не бир дугаарында черде. Ындыг боор. Сагыш-биле аарыыр, сүзүк-биле сегиир деп чор чек. Чеже-даа ооң мурнунда чугаалаштывыс. Чеже-даа оорганда бир аарыг бар болза, бир эвес сагыш-биле ону дүвүреп, коргуп, ону шуут эмин эрттир ындыг айыылдыг кылдыр бодап, шуут инвалидтелип каар мен, бут-бадым шимчевейн баар дээштиң сагышсыраар болза, ол аарышкы улгадып чоруп турар боор аан. Ындыг таварылгада ол безин сагыжы-биле кижи бо аарыгның утказын билип каапташтың, оожургай бээрге безин аарышкы шуут элээн бичиилей бээр боор. Ынчангаштың ол эмненип турган үеңерде бир дугаарында сагыжыңар канчап чоруп турар, ону көөр херек силер. Кайы хире дүвүреп турар мен, кайы хире коргуп турар мен, ол коргуп турар мен дээш, ону айтырыптар силер. Оон ол айтырыгны салыптарыңарга, ам чүге коргуп турар мен деп айтырыг тургустунуп кээр боор. Чүге дизе оорга аарыгның чылдагааннарын билбес мен, оорга аарыг деп чүл дээрзин билбес мен деп ындыг харыыга кээр боор силер. Ынчангаштың бо шупту чүвени тайылбырлап турарым ол болуп тур ийин. Ылаңгыя көрүңер даан, 3, 4, 5, 6 ай суг болза, аарышкы уламчылап чоруп турар болза, кижиниң бажындадан ол аарышкының оруу шуут тапталып калган боор. Ындыг дег аайы ындыг анаа чугаалаарывыска, ам бо Кызыл-биле бир суур аразында асфальт орук тудупкан дөмей апаар боор. Ол орук-биле ол аарышкы дораан тыптып кээр, дораан-даа чедип бээр апаар боор. Ам бир эвес орук багай боор болза, ол аарышкы баш чедип чадап, ынчап туруп бээр боор. Ол ынчангаш 3 айдан ыңай 6 ай чедир суг болза, аарыпкан аарышкы, турупкан тыптып чоруп турар аарышкы мээге багай орукту тапталдырып кааптар болуп турар. Ындыг орукка бичии-ле аарышкы чораан тыптып кээр ам башка. Шуут хан чугаалаар болза ындыг аан. Анаа ол аарышкының шуут коргунчуг дээн мергежээн кижизи апаар бис аан. Профессионал апаар бис аан ол аарышкының. Чижээлээрге, бир кижи ындыг шээй ам, чем кылыр кижи-дир че. Хөй ол чемни кыл-ла кылып олурар болза, хөй күжениишкин чокка-ла ол шынарлыг чаагай дег эки чемни кылыптар боор аан кижи. Шак-ла ынчалдыр ол аарышкыны хөй бодап, хөй кичээнгей наар салып, ону хөөдүп, катап-катап сагышсырап ынчап туруп бээр болза, элээн үр үе дургузунда ынчап туруп бээр болза, ол аарышкының шуут профессионалы апаар боор аан. Херек чок, бичии чылдагаан тып бээрге-ле, ол дуу дег улуг ындыг аарышкыны тывылдырыптар аан кижи угаанынга. Ол ынчап баар боор, ынчангаштың сагыш-биле ажылдаар херек деп че, эң-не бир дугаарын, эң-не кол чүве ол болуп турар. Оон соонда мындыг чижектер база бар чек. Анаа сагыжы-биле эрес-омак кезээде хүлүмзүрүп каттырып чоруур улустар чоруур боор аан. Ындыг улустуң аарышкызы кезээде эвээш боор боор, чеже-даа аарып ажый бээр болза. Ындыг улустар аарышкыны белен эртер боор, дүрген сегиир боор. Ындыг, ынчангаштың ол-дур. А бир мындыг база эртемденнер мындыг чүве кылган ийин-ле. Угааны анаа кижи турган аан. Угааны багай кижи турган, оон ыт турган дийин. Үжелдир безин буттары сынып каан аан. Оон кымның эң-не бир дугаар экирий берген деп бодаар силер, сөөлгү экирий берген? Хан боданып көрүңерем. Ам харыызын чугаалаар болза, эң-не бир дугаарында ыттың экирий берген-ле. Чүге дизе ыт ындыг артык чүве бодап турбас болуп турар аан. Ол шуут ам ат болган мен, мен хей-ле ынчаптым аа, ынчанмаан болзумза, ам бир болза кижи бодунче хорадаар боор аан. Хей-ле ынчаптым аа, ынчанмаан болзумза, ынчан будум сынмас ийик дээштиң. Бодунче шуут хорадап, муңчулуп чоруур азы болза чоок улузунче, ол кижиниң хайы-биле ынчап барган мен, ол ашаам, кадайым меңээ дузалашпайн турар, ажы-төлүм меңээ дузалашпайн турар, кадайым меңээ дузалашпайн турар, эш-өөрүм менден хая көрнүпкен дээш, хөй ындыг артык чүвелер бодавас болуп турар. Ытка анаа хырны тодуг болза-ла, ол-ла чоруп турар аан. Ынчангаштың дүрген экириир болуп турар. Шак ынчалдыр ийи дугаар дүрген экирээн кижи база угааны хам чий багай кижи болуп турар. Ол кижиге база хөй-ле артык чүве херек чок болуп турар. Чүгле хырны тодуг болза-ла, ындыг хам чий угааны багай улустарны көрзүп, ындыг хүлүмзүрүп каар, каттырып каар чоруп турар боор. Ол кижи экирээн болуп турар. Эң-не сөөлүнде харын ол угааны анаа болгаш шуут муңчулдур үен-даян артык бодалдар бодаар кижиниң сөөлгү оожум экирээн болуп турар. Ындыг, шак ындыг шинчилел кылган болуп турар. Ынчангаштың сагыштан дег хөй чүве хамааржыр болуп турар. Сагыжыңар-биле ажылдаар херек апаар силер. Бир эвес ооргаңар аарышкызы эмин эрттир узун үе дургузунда үргүлчүлеп чоруп турар болза, ам безин чаа аарый-даа берген болза, бир болза, бир эвес өөтпес болзуңарза, кортпас болзуңарза, ол аарышкы бичиилеп алган чоруп турар ийин. Ол ынчап чоруй, экирип каар ындыг боор. Ол-дур ол кол үндезин чылдагаан ол сагыш болуп турар. Ийи дугаар үндезин чылдагааны дээрге уйгу-дыш ийин але. Чүл дээрге уйгу-дыш үезинде организмивис бистиң өнзедир ажылдап каапкан шыңганнарны дыштандырып аар, сегидип, экиртип аар ындыг үези болуп турар. Бир эвес ол уйгу-дыштың шынары болгаш дурту кыскалап, баксырап турар болза, ол шылаашкын чыглып эгелээр. Шынары дээрге, көрүңер даан, чогум 7-8 шак дуу дыштанып-даа турар болзуңарза, дүне оттуп аттып, хөй туруп баштап турарыңар боор аан. Оттуп-ла кээр силер, оттуп-ла кээр, ол дээрге шынары баксырап турар. Оон дурту кыскалап турар дээрге 7-8 шак эвес, 3-4 шак ишти удуп чоруп турар болзуңарза, оон ылаңгыя ол үе элээн бир-ийи хонук эвес, шуут элээн айлар чедип ынчап чоруп турар болза, оорга-мойнуңарның аарыы тыптып кээр боор. Чүге дизе ол шыңган-сиирлерниң шылаашкыны чыглып чоруп турар. Мында ол график сайгарып чоруп турду шоп. Чыглып, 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 шылаашкын чоруткаш, чоруткаш, аарышкыже шилчий бээр болуп турар. Ындыг улустар ол МРТ, рентген, рентген шупту чүвезин тырттырарга, оорга-мойну шуут кылаң боор. Көңгүс ында кандыг коргунчуг чүү-даа чок боор. Ынчалза-даа аартып тура боор, аартып тура боор. Ооң соонда чуртталгазында бир ындыг анаа чардыга бээр, ол сагышсыраанындан ырай бээр, чоруй баар ындыг байдалдар тургустунуп кээп турар черлерге. Чамдык ханы улгадыр эвес турар болза, чаа бир уйнуктары төрүттүнүп кээр, азы чаа бир ындыг оглу төрүттүнүп кээрге, көңгүс ооң сагыжы анаа ол хөй артык бодалдардан адырлып чорупкаштың, анаа апаар. Уйгу-дыжы база ханы оон экирээрге, оорга-моюн-даа аарывайн баар. Чок болза азы чөлээлеп, чөлээлеп бир-ле черже дыштанып чоруптарга, оорга-моюну анаа экирээр болуп турар. Кандыг-даа эмнээшкин чүү-даа чок. Ол дийин. Ам чамдык улустуң, көрүңер даан, муңчулуп, уйгу-дыжы багай, ханы чамдыкта ам ажыл агый дээш база эмнеттир, дыш чокталдыр ажылдап туруп бээр ындыг улустар боор. Ындыг улустуң оорга-моюну шуут кылаң-дас-даа болза, шуут аартыла, аартыла турар, аартыла, аартыла турар, шупту эмнээшкинни ап чоруп турар, шупту ол хиджама, кандыг тейпирование, массаж, иглоукалывание, шуптузун ап чоруп-ла, чоруп-ла турар, ынчалза-даа кандыг-даа ындыг өскерилге чок боор, ындыг боор аан. Аарлап-ла, аарлап чоруур боор. Ол ынчангаштың кол чылдагааннар ол болуп турар ийин. Кол чылдагааннар бо. Ооң соонда үш дугаар бир кол чылдагаан дээрге, шыңган-сиирлерге хамаарыштыр чугаалаар болза, ханы шыңган-сиирлерниң ажылы дийин-не. Бир эвес олурар ажылдыг кижи болза, ол кижиге физкультура херек боор. Физкультура херек боор. Ам шимченир ажылдыг, аар чүве хөй көдүрер кижиге болза, харын-даа чиик дыш херек боор. Ындыг ортаакы орук бар болуп турар ам-даа. Ам ол дугайында болза, дараазында улаштыр экидир чугаалажыылыңар, чугаалажыр бис ийин бе? Ам силерге бо дийин бе, быжыгландыр үр ажыл дугайында, ханы чүнү канчаар дээн кылдыр. Ам ону улаштыр сайгарар бис. Ооң соонда үндезин чылдагааннар ол болуп турар. Ам ийиги, үшкү, дөрткү чергениң чылдагааннары дээрге чүү чүвел дээрге, ол аарышкыны ап каар чылдагааннар дээрге, ол-ла массаж, мануальная терапия, тейпирование, иглоукалывание, чиңнээшкин, физиотерапия дээштиң, оон-даа хөй-хөйнү-ле ана чүзүн-баазын, чүзүн бүрү чедин орган эмнеп турар ындыг аргалар. Бир көөрүңге дашта-даа салып тура боор, бир көөрүңге ындыг мазь чаггаш өрттедип-даа чоруп тура боор, бир көөрүңге маска-биле соктаадыр улустар бар боор. Ол дээрге ийиги, үшкү чергениң чылдагааннары болуп турар, оорга аарышкызын ап каар. Ол чүвелер мындыг, ол чүвелер төлевирлиг дег аар өртектиг болгаш силерниң киржилгеңер чок чүве боор аан. Ол чүвелер, ханы ол дийин, эгезинде чамдыкта бичии чүгээр ындыг аарышкыларга дузалап болур ийин. Ынчалза-даа кезек када боор. Дөмей-ле улаштыр ол оорга аарыгларын тывылдырбайн баар, оларны тывылдырарын эвээжедир деп чүве чок боор аан. Ана чүгле бо кезек амгы бо үеде чүгээртедиптер. Оон бир ай кезек болгаштың катап база кирип кээр, ындыг боор боор аан. Кедизинде барып ындыг эки ындыг салдары чок болуп турар бо ийиги, үшкү чергениң чылдагааннарының. Кол чылдагааннарны кол чылдагааннарже хөй угланыышкын кылдырар болза эки. Кол чылдагааннарже силерниң күжүңер чарынар. Кол чылдагааннар болза, көрүңер даан, ол чүвелер халас болгаш силерниң киржилгеңер бар болуп турар. Ындыг эмнээр аргалар эң-не кедилиг боор ийин. Амгы үеде база аарышкыны ап каар, келир үеде база ол аартыр таварылгаларны эвээжедир боор. Безин ырадыр, безин чамдыкта шуут аартпайн база барып болур бис. Ол чылдагааннарже улам хөй ханы Күжүңер үндүрер болзуңарза. Ол ындыг болуп турар. Аха. Ам дараазында харын ол ажыл дугайында чугаалажыр бис. Быжыгланыр үр, бо ажыл дугайында, бо үш дугаар кол чылдагаан дугайында. Чаа, амдыызында мооң-биле дооступ каалыңар че.